Pat nyoe sidroe ureuëng peureulée bantuan, butuh that dana untuk geumeuubat nyoe nyang ka bak keuieng gobnyan. Neupeugah cit Wan peue peureulée. Nyoe keuh nyoe syedara meutuwah keuluhan lôn bak nyang hana ngon lôn bloe nyoe ka tanyoe nyoe. Meunyoe ikheun bak nyan kolonostomi. Jadi hareuga jih saboh sekitar 80 ribée nyang göt. Nyang hana göt 40 ribée. Padum uroe? Syedara lôn nyang na ingin neubantu, nyoe keuh nyoe neubantu lôn. Jadi padum saboh nyan ukuran yum jih? Meunyoe takirém bak ata bak Shopee-Shopee nyan berarti nyang ka lumayan göt lah. Berarti sekitar 250 ka troh keunoe bak tanyoe. 250 saboh. Saboh pak. Saboh pak. Berarti kapasitas jih meunyoe hemat-hemat pakai atau hana bocor-bocor itôn sibuleuen. Kadang-kadang itôn 25 uroe. Ya, berarti nyan sampéng nyan buangan kotoran lah, ha? Nyoe buangan kotoran karena pruet tanyoe ka isuet luwa kan. Jadi jih ka keu tok ék ranoe, berarti hana tok ék lé. Ya. Hana tok ék lé berarti. Nyang paleng brat nyoe keu bak tabloe tanyoe, memang hana péng ngon tabloe. Ya. Ya, lakée bak gampông, peugah hana dana, peugah. Lakée bak kantô bupati, hana dana aseue. Ya. Pak ji, dong hana ureuëng nyang bantu dong melalui dinan sidroe atau instansi. Cuman nyang na jih, yuran-yuran masyarakat lah ngon tanyoe nyang beupesan ngon tanyoe, nyang bantu. Nyoe dari dinas, dari pihak nyoe, pihak jih hana pernah na terima bantuan siribée rupiah. Jadi, meunyoe secara lôn, secara pribadi ingin membantu, ya, alhamdulillah, membantu. Nyoe cara meutuah. Nanti nak peugah bak droeneuh.